Eyaka yaka Isaife Kyabazinga, tusooka kusiima lata His Excellency Yoweri Kaguta Ssebo okutwiriza Kyabazinga. Ninze Kagabadde omuto azaalibwa Emugwa eri ku kyalo Nabirere, ndi mwise mu Lwasira. Oyo maama amwise Mena, abaise Mena akalulu tuwulira nga yakakaire. Ntuusa kusiima lata. Kale obusaga bulaire omuzira, obusaga bulaire abali kuluya ni munda omuzira. Engoma ni wale nenda ni wale, engoma ni wume nenda ni wume, engoma ni wale nenda ni wale, engoma ni wale nenda ni wume. Kona kona. Baba wangala ambwene, baba iwakuweneku ambwene kusenga iwakuweneku ambwene kukoja iwakuweneku ambwene kubaba leka diume ambwene kuwelele ambwene kubaba leka diwale ambwene kubaba leka diume diume engoma diume diume engoma diume wale engoma diwale wale engoma diwale. Chusa mama, chusa mama, thank you. Kona. Kulira dihuma obusoma bulaire kasita diwala kaise bantu atulinzeeku kasita owulira diwuma kaise bantu tumwaniriza kasita owulira diwala kaise bantu atulinzeeku. Diwume engoma diwume diwume engoma diwume diwale engoma diwale wale engoma diwale. Abalangira bamega Busoga yona yona abamukweriyenzaali obuzigwa lyemizira saliyo Obusoga bufemu bakalikwe Busoga ddakulankulana mwene mwalimu baba Katikkiro webala omulimu ogwo mwene kungumya omwoyo kandize kungumya omukisa. Saba Katonda kibuga omu weekendi akuwa obuwangazi otwongere enkabi baba otusabira emikisa anti Obusoga bulaire mwene mwalimu engoma ekubirwa aliwo mwene mwalimu Isaife Kyabazinga okuna ekisagese ekitalibwa nsolo mwene mwalimu kisalasala tikinaabwa obulaike kubaba Obusoga bulaire kati kaluyira oliriganya teritalibwa nsete oli mufuwa kikuninwa oli kwamawa ezira kukonaku mailo gamwina galuma mukolansi nze wembawoli tulyanga kankamwenu lwakuba nkuwaineku olwokubawo kwaisefe kyabuwangwa kikambulira balwa kampulira obuzira balenzenge Obusoga bulaire abali kuliyo n'abali munda omuzira diwume ewali engoma diwume diwume engoma diwume wale engoma diwale wale. Kona kona kona. Webale webale DJ, webale ino webale ino MC. Kantambule mu ng'omusoga male enveewo ng'akalombolombo kuba ndi kwegesa emisaayi emito bwe tujja ewaise bantu Kyabazinga ota omusoga kuba omusaadha omusoga oba w'amaani banetafande kadabada kiwanukamu amadi omwana omuzaale owenabirere bugweri baba wange ni John Nanguda ninze Kiwanuka Mwamadi omwise mu Lwasira. Baba ntambwire ng'omusoga nga nze nva munda ya maama wange Mutesi munda yakakaire ebugweri abaisemera baliwo basobole okuba akalulu akamaanyi. Abaana abato mubonere ku kadabada, abandi mukuba kyabazinga omugongo. Mulina okutambula mutyo. Okay. Nkuba obugalo bw'amaanyi, muzeeyi ankubye nje mbone ku pulezidenti mulamuse. Aye yayogere mu lufuutifuuti, aye maama Kadaga yandegesa oluzungu. Ntegeere baba aliga yendaga nti abaana bantu baba aliga. Which side? Okay, you can take me, Baba. Okay, thank you. Mwena mwena mukuba enduulu. Webale DJ kubaako embaako. Mwena mwena mukuba enduulu mu lwasira mbazinze ekubye. Kabiri lubaire. Mwena mwena mwenda bekuba omuno lokajjukiro n'akutyaimemu afunvuwe. Afunvuwe. Obayise bantu ndabula na byombo okuna. Tunuke tunuke baba atereire. Atereire. Ndabula atereire. Atereire. Busoga etereire. Atereire. Obugalo abasoga kwidira yaki. Baba atereire ali mu ntebe ye. Baba wuuyo. Wuuyo, baba wuuyo. Basoga banange mwebale okusaba. Musale lubanga kya mugaso. Twasabanga omusana w'omuliro okutya nga tusabe omusoga okuyira awalala ate n'obuwangwa byali bikusa. Omuzira. Aye Katonda yamala yekkiriza. Busoga yatereera, yotiise tetuyisa kirala. Batereera, kukyabasoga nse tetuyisa kirala. Twayira walala, bwe tukola mbeera nga tuŋŋaaniriza nse bantu, gabula na byombe. Koyirira kukitoli bya kalanga. Abaana tofumbisa mperere. DJ. Baba lwayanika amaanyi tigatona bwe gaba tigakukubye ku b'enduulu. Kuba kaluba k'amaanyi. Kunganya, kunganya. DJ komaawo weebale ino. Kampulire omuziro ogw'amaanyi. Maama ninze Kadabada omwembi wa Kyabazinga eyakuba akemba akaviire ku kadiwuume nga nebaza pulezidenti okutuyiriza ebyobuwangwa byaife kubanga bitwale tuli kudankaana buli kisaawa eno tuli baana balongoofu. Maama ninze mwene omboneranga irala era kuli ku saidi yawo ni maama wange Kadaga. Nayiga kamwene azaala nze mwene maama. Ekiwebe. Maama nsetawo. Ya protocol mpola mpola. Thank you, thank you. Mukulu omuzira. Mwena mwena mukuba. Ojja wasooka aliko ati omwana ono mutabani wa Katikkiro anaatuba atya? Thank you, thank you very much.